lua zen si. Ka Honpa mel ka mu ding, lungkham dahna om lohna tua gam nuam ah. Ka it ka gual ngaih teng tawh mel kimu khut kilen ing. Ka Honpa phatna la ka sak ding aw, ngaklah zen si. Tu laitak in ka nunna haksa in ka lampi ah buaina le haksatnate hong kim um zel. Hih hang ni khat ni ciangin ka Honpa vangliatna tawh haksatna leitung nusia'n va bangin kei ka leng ding. Aw ken ngaklah lua zen si, ka Honpa mel ka mu ding, lungkham dahna om lohna tua gam nuam ah. Ka it ka gual ngaih teng tawh mel kimu khut kilen ing. Ka Honpa phatna la ka sak ding aw, ngaklah zen si. Hih leitung haksatnate a tawntung kei ahi kei. Ka Honpa mel ka mu ciang hong veng na ve. Mangbatna tuihualte le dahna meipi huihpite nuihsan lel in va bangin ka leng ding aw tua ni ciang. Aw ken ngaklah lua zen si, ka Honpa mel ka mu ding, lungkham dahna om lohna tua gam nuam ah. Ka it ka gual ngaih teng tawh mel kimu khut kilen ing. Ka Honpa phatna la ka sak ding aw, ngaklah zen si. Hih leitung haksatnate a tawntung kei ahi kei. Ka Honpa mel ka muh ciang hong veng na ve. Mangbatna tuihualte le dahna meipi huihpite nuihsan lel in va bangin ka leng ding aw tua ni ciang. Aw ken ngaklah lua zen si, ka Honpa mel ka mu ding, lungkham dahna om lohna tua gam nuam ah. Ka it ka gual ngaih teng tawh mel kimu khut kilen ing. Ka Honpa phatna la ka sak ding aw, ngaklah zen si. Ka Honpa phatna la ka sak ding aw, ngaklah zen si. Lam hong hon lohna mun ahi. Aw bang hun ciang ka tung thei diam, ka tawntung manna gam a nuam kham khua. Aw Topa aw, koi lai hiam Zion kiang ka muanna mun. Khuaphelh a lian vanglian tui kei a ding. Vanglian tui kei a ding a le. Gialdan hatna kulhpi a tawntung. Gialdan hatna kulhpi a tawntung. Hong kum Topa huang sungah vanzat ka ngah ding hi. Nai 2 ciangtan hi a, nai 2 hong cingto ta hi manah i hunte kipanto nuam hang inah, a masa inah hun sia hun hoih lo kawmkalah hun manpha mah a ngahsak veve i biak Pasian minthanna tang ta hen. I hun pai ziangte hong zasak to tung ei. A masa inah Lai Siangtho simna kong nei nga, tu zawh cianginah kipat nang la sunsang a pha zaw gam nuam om a cih Thangzang labu ah 48 na zong khawl un nan. Tu i sak khit cianginah kipat nang thu ngetsak ing, Upa Hau Lian Thang in kipat nang thu ngetsak ing hi. Tu khit zawh cianginah inntek a i pi i tu le tate tenginah amah a itna uh a thakna uh la tu i sam inga, tu zawh cianginah inntek thuzaksakna in zawpto pai ing hi. Inntek thuzaksak ciang pawlpi pan hi inga, ciang pawlpi pan thuzaksakna khit cianginah la khat i sanga ciang hunpi lamah i paito ung hi. A dangte a kisamnate a hun zuinah behlapto ing hiang cinah a kizasak suak hiang. Lai Siangtho mun khat sim tong ei. Hebru Lai Siangtho lian 13 a no 14. Eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang ding khuapi a zong i hi hi. A hong piang ding khuapi a zong i hi hi. I Lai Siangtho simna mah banginah hih leitungah khuapi kip, a kip khuapi om lo a, a kip khuapi vantungah a tung kim thei inginah mimal kimtanin Topa in thupha piaksak ta hen. Ka Pasian, na tate ka hun zatung nangman hong ngelsak na huang sungah a kalsuang kei uh a, zaninah ka pi na itna hanginah, nangmah angsung nong laksakna hanginah, zani ta pan kipan tu dong ciangah ka vai neihnate uah buaina hong helhhet thei nate sempoh hong behlap om loinah, a nungta lai na tate inginah hun hong zangsak zelin a banbanin hun nuam hong ngahsak zel a vanglian ka Pasian, a masa in na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Na thupha na piaksak na kammalte tungah nangmah hong tang dingin, hong tang dinginah nong makaih ing utin Topa Jesu min tawh hehpihna khut sung apin thu kong ngen Pasian aw. Amen. Tate tenginah i pi sakna la ngaitawnginah a kizawpinah inntek hun awl teng tawh suahto pah tawnginah sap le kul loin inntek pan pulak ing babang a pulak inginah hong zawp suak paih leh cinah a samkhawm paih suak tawng ei. Lungsinnate le lungngaihnate in ka lampi a dingin limbuang a hong suk. Innka tun ciang hua, inn nuam ka tun ciang, leitung lungkhamna ciang mah, inn nuam ka tun ciang, leitung lungkhamna te a bei ta ding. Gimtak le pahtak a ka puak van gikte, ka Pa inn ka tun ciang, inn a bei ta ding. Tia lam panin ah, Lusei khuan, Topa'n hun pha hong pia lai manin, ai thei bang sia tu laitak ka tuak, amsa ka sak khat nong ceihpih het lo. Ka nu nong misia in ah, innte kun awl a ding ka hih manin ah, kipilsak ka sawm mahmah leh, amsa mahmah. Zingkhuan lai tung a ngel ngel. Ka nuntakna sungah eng om hiam cih leh, laitan nei lo pa, tikmah pil ngei lo pa, tuni-in na kisin leh na lungbuai tawh eng kiti lian ahih ciangin, ka lai ngel sem poh zong ngel lo a koih in ah, ka zet mah tawh ding to in ah, ka zetpih mah tawh pulak leng hoih zawng hi cih mi mipil misiamte in ah a kamsoi ngel dimdim in, tu tawh kituak in ah pulak zel uh a, ngel ka sawm a siam ka sawm leh mang teti, mang teti ahih manin ah hong tung tawp in ah hong soi ka hih manin ah, masa in ah thu masa in soi tong in, tuni in ah, hong sei zong tampi om tawh cin, na lungsim tak vuah a zia pa zia ten kuan in na leng hi teng om a, lungdam lo maw le hong muak lo, hong len lo cih om kha ing na hih manun, ka kamciamna kipholak ka hih zong, a nganno khat a kingo pen ka vaihawmpih tawntung ka u in hong nusia baih lei in, naupangte in mah sei tun nai lo, a vekpi in thuah khin ka hih manin ah, tuni in zong a kilawm nei ung. Nik le puan silh thei lo in ah, hih teng maivua kong dinna pen hong paikhawm u le nau, khua le tui, siate, upate, kuamah tek peuhmah kong zahtak loh nai lo in ka hon leh manin ah hih teng ding hi ing cih thu masa in soi tong ing. Leiba, ka leiba sem poh nam thum in ka nuntakna hong khih in ah, ka nu i hong sihsan in ka leiba khat, ka u, ka nau, ka pi, ka pu, ka sung, ka pu tungah itna ka loh theih nang leiba nih. A thumna ah leitung sum le pai ka leiba hi tengin ah, a sun le zan in buai in ah, hong buaisak in ah, ka nu i hong nutsiat in ka leiba ka ngaihsut khak ciang ka khitui la luang la luang in ah, tua ciangin ah ka u, ka nau, ka pi, ka pu, ka sung, ka pute lakah itna suk ding ka ngaihsut ciang hong ihmusak vet lo in, leitung sum le pai ka leibate ka ngaihsut ciang hong ihmusak vet lo in ah, tute in hong la lai la lai in ah, tukum 20 kum pan kipat tu teng tawh kibuan kibuan in ka an nek in takpi zong dingtakin ne lo in, ka nu la lumna tungah om, sungtum leng en, tulsuah leng en, konglak vak leng ka nun, ko pai dide sungah hong ti zel ahih ciangin ka lungsim mahmah suakta zo vet lo. Tuni in ah hong pai u le nau, khua le tui, sung le pu, kuamah tek peuhmah tungah ka leiba lianpi khat ka loh ni in ah hong pai na hih manun ah, tuni in ka lungdam mahmah hi. Leiba ka neih sung pan tua ka khitui la luan keimah om muan a, ka khitui la luan pen tu-in ah leiba khat a loh khin ka hih manin, mi pawlkhat ten ah, a hau a lian ten, a nun tua te a nuntak piang a duh a deih tam ngawl tak hi man tin, ka nu kum 91 hong nuntakpih pen siangsawi leng nu it mahmah ten lei sei i leh dangka inn le lo ka neih nang khawm hong lei nuam om ing a, ka nu tawh tekhel biambuam in tu-in ah mangpha kisak se ka om uh pen hampha kisa ing cih thu masa in ah hong soi tong ing. Inntek hun awl bel sau le la ngai mawh hang, siam aw leng la ngai mawh hang. Kei zong siam ut mahmah ing, tom le la ut mahmah ing. Ahi hang ka nu i tungtangah ka pulak tawp ni ciang ka unau hong ding in ah, ken ka nu tangthu soi ing, ka nau in ah, lungdam ko ing teng a zong soi ngaih manin ah, ka nu pen Pu Ang Khoi, Pu Ang Khoi le Nu Ting Vungte tapa ahi Pu Thuam Za Ning le tua ciangin ah Pu Kip Vung le Pi Tiang Vial Khup Mute, tute i tanu a no pen kiteng in ah tute nih sung panin ah ka nu hong piangin ka nute unau pen a upa pen Khoi Zang In hi in, a nihna Hen Cian Pau, a thumna ka nu, a lina Kam Za Dal, a ngana Nang Kho Kam, a lukna Zam Zo Tin hi in, numei amah bek hi a, a tungah itna tung mahmah ahih manin a itna ngah pen kiphatsak lawh loin a tung a nuai a te a lungkimna zong tangtang, a ute lungkimsak, a naute lungkimsak ahih manin tuni dong tiangin ka pite ka pute in ah kei uh a suan a pal uh keimah khang dongah, ka tate khang dongah itna, nikten puansilh, nek le dawn tuni zingsang dong tiangah hong puak tangtang, puak tangtang in naupangte lakah ai ci ka hiam cih leh na pi tung aw sia zang a un maw, na pi pen tuni dong tiang mah le mah kivak hi, ti-in ka pulak theih nangin ka pite ka pute in itna lamdang hong zang ahih manin ah, ka nu lim le vang a zahtan lian a, ka nu pen a zahtan thupi hiam tih ka pulak nopna a. Tu zawh ciangin ah hong khangto in ah hong nungak, amah pen pasal nei baih pawl hi in ah, nungak no ahih laitakin Pu Sual Zam, Pu Suam Na Neng, Pu Hau Za En, Pi Sang Kho Awi, Pi Sang Kho Awi pen ka Pu Suan Zam tawh hong kitengin ni nung ci dingin ah hong kilak tak ciang un ah, nidang laite kingah lah to pen nawi bawk tung poh le kikai un, pasal hong neisak pai in ah, khua a pianna a pate siampi vive hi a, siampi sung pan khangto, pasal hong neisuk a teekpa siampi mah ahih manin upna lamah, nuntak tawntungna lamah ka nu pen nunung pen a unau sung, ka Pu Khoi Zang In le amah nunung pen in ah, tulai pan paito paito in ka nute pen pasal hong, ka nu pen pasal hong neisuk tak ciang ka pute nupa kop nih, ka pate amah tak ciang nupa kop thum inn khat sungah om in ah, tulai-ah ka pute nupa kop nihte, ka pupi ka Pu Suan Zam le ka Pi Sang Kho Awi pen amau innkuan nupi papi sem in, ka Pu Suan Zam pen siampi sem in ah, ka Pu Sai Zamte nupa in lo so sing pua in ka nu teng sum tawh kisawl in, a yang bangkua nih le sum, bangkua za nih sum om ahih manin ah thusia om sei tih pen amau mopa sumten phawk kheh lian in ah, a thusim uh a hiam cih leh ka nupi tawh, ka nulai tawh, kei nu tawh in a thusim nei a, ei teng sum peuhmah innkuan sungah thu hoih lo khat a kisoi leh ei kidong tel lo in kuamah kitel khial lo in tih pen a thusim uh hi lian ei ve. Tua ahih man innkuan nih le sum om kawmkal ah thusim bel om zel tih pen i tel tek hi in ah, a yang amau pen, ka nupi pen, ka papi zi pen Vung Za Lian hi in, tua ciangin ah ka pano zi pen Sang Kho Dim hi in, kei ka pa laita in ka pate uh khat ah Hang Za Sang, En Za Kam, Kam Za Sing, numei teng sia lo tu, tu teng hi a, amau teng thum pen kilungtuak mahmah in ah, sawisiatna, innkuan thu lawt tuahna ka mizak leh ei kidong tel lo in ah kuamah kinuak lo ngiang tih thusim khat a neih tak uh ciangin ah, ka nupi uh pen a panin u ti-in, amau a nobelte nih zi pen lawm kiti in ah, ka nupi in ah hong nusiat khit zawh teh amau lawmta bek nungta lai a, tun diah a lawmpa mah Nangtawngte in ah ka nu laitak nuntakpih lai a, tua ahih manin amau lawmta in ah tute tate tungah itna kiting ka zat, kei un ka zat zawh lo hang tuni dong ciang hong nuntakpih a, Tua ahih manin a lawm in nusia ahih ciang ka nu Laipi in sadam mahmah ahih ciangin ah na omna tek uh panin ah thungetna tawh hong phawksak le uh cin cih thu hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah ka pute pen ka nau in dan ciang lungdamna soina sung ngelhsak sam taw in nidang lai kuate hiam khat a deihsak mahmah khat pattata, khat pattata in ah pattah deuh lua deih dah khangsa lua ciangah ut sina siam zong siam zo taw tih bang kek hi kei pen. Ka pute ka pu Khoi Nang in pen palik hi. A duma pen Pu En Thian Pau ngalkap, a nuai-a pen ngalkap mah pen sen, a nuai-a pen ka pu Nang Kho Kam pen sangsia pen sen, a nuai-a ka pu Lam Zo Tin dong kumpi nasem hi in ah. Ka pu Khoi Nang in Thulbung am lai bawng hong pian a man kepsak in bawng ngual khat piak pen a pi khat le a la khat suak ciangah hong la ta vo ci in ah ka unau sumbaw pa in dong pipa tawh nuamnu pa tawh sangkhuai tawi khat zong pua lo ah pai in kalpih litlit tu hong piak pen ka kawltai dong un ah sakol deih zaw ka hih manin ah a bawng luakin sakol ka neih pen ka kawltai dong ua ka pute hong pattahsa sakol salih bang ka kawltai un a nei ung. Tu bel dom lo in ah ngamdang a tun uh ciang ka pute kuamah tek peuhmah a mintang in dong hong lo om ai tun an pal ka ni ing ci in ah. Tua ciangin ah ka niangtui man ka ni in na ne hen ci a zong a niangtui man uh man tam sei mahmah in ah teng 200, teng 300, teng 500, teng 20 bang zozai tua tan i mah ziak sei lo le ci teng 20 bang i sa kuai ve. Tua man ka pite ka pute tungah tunin ka lungdamna sua zo leng piang sei vet lo. Ka no tung pan kipatin nik ka dawn ka ngau kifola ka zong bombi hoih hong puanak hoih hong ka lawm ka ngual hi hong ngen ing hoih hong sak hong silh hong kawm nop liang puan hong ka silh pen ka pute in hong pia hong lei hong nguan ahih manin ah ka pute tungah lungdamna thu tun ah amau in zong hong en hong ngai ngeinge ahih manin ah tuni sim loh ka pulak nang a hun om nawn lo kha ahih manin ah omna mun uh panin a kitingo zong ka tupa Zam Khan Do in a pute a pite lakah lungdamna le a lungdamnate pulak leite ahi maw tih hong thei ing tih ka deihna tawh. Ka pute teng ka pu no lo pa dang teng USA om khin Malaysia ka tute ka sanggamte om Sen ngam ah om tua teng om nang awl lian ei tianga amau teng om zenzen le bel i thei teng dim khin ing lai. Tua ahih man amau ni za in awl ahih man khua ek tiang i mitsa in bawl tampi nei ahih man ah tuni in nop ni ing le kilawm napi in mi pawlte a nu sih ni a nu ngui ni kin kei in ka leiba loh ni ka om muana lukhup ah ka situi la luan pen a bei ing ni tan tun tu pan kipat Topa Kha Siangtho in ompih in a sisa ahih lam hong phawk telsak hong thei telsak hong mutiansak in ah ka situi pen Topa in hong hulsak tang ahih manin tuni in ah ka leiba sian leiba nam sawm ka neih nam khat siang ta nam nihte pen khan tawntung leitungah kinusia sei lo. Tu pen Topa man pan ti ngi ti tu hong pulak tung in ah pulak nop pen tampi nei. Pu Khup Mute lakah tanu ka sepna pawlkhatte in ka monu hong biaksa a ka nu in ah nidang khua in ah ka Pu Bum Za Kamte ka Pu Bum Sangte ti-in na so in hei lei pai le ung ka pute lak bang tawng ti-in ah tua khangsakte in amau ka mo hang san ah hi vet lo. Ka nu khang ka pi khang pek pan ah Khup Mute tu ka hi uh tuni dong tiangin ah pai ai te a pai suak hi lai hi. Tua ahih manin ah ka mo Vung Kang hang bek hi lo in ah ka nu ka pi pek pan ah Khup Mute tu ka hihna uh pen tuni in ah thakin hong pulak nuam lai hing. Leitung nuntakna sungah haksa si, pil lo si, thei lo si, hi mah taleng a hun a tin tiang i din kul, i pulak kul ahih manin ah, hih lai-ah lai tampi ka ngel hang. Ka nu pen, ka tupa uh ka tano pen i min pen Do Sian Sang kon ken deih mahmah nei. Kikum tek a yang a man nu lunggulhna nei ia ka te Do Sian Sang. Ai lunggulhna hiam, ai deihna hiam, ken nong deih khat nei ung ti. Do Sian Sang, Do Sian Sang. Dawi pia a innkuan sung pan nang Pasian thu mi nih man sial lo a ong mu masa pen a na nu na pa na sanggamte tun Pasian thu ong koih khin nai teng Do Sian Sang ingin a no min pen Sian Sang na ti un tin a sih man a ong vaisak hi. Tua ahih manin ka bangkua sung uah ka pa bang pen lawki mang a kisoisei lo hi in a yang a sih kuan tiang mang hong manin ah a diptawkna hong manin ah vantung mite hong mu hong mu in hong om thei lo in Pasian thu hong lunggulh in ah piangsak takin ah mi tampi in ah piangsak sau sing a ti hong piangsak takin ah ka pa in hong nusia in ka naute zong tukim mah hi in ah ka bangkua nuntakna sung uah zawngin ngau mahmah ta le ung Topa thu in ah kote hong luah ahih manin tampi tak ka lungdam hi. Ka nu pen a piansak pan kipat suahtakna tawh kisai a uk lam pawl hi a lam kheukheu mi bang tawnin omna pan ah a khut lam deudeu in ah la kisak tiang in ah a khut lam deudeu in ah khut a lap kiciang beng in ah a om kheukheu nuam a sam mahmah biakna sungah a kum tam tiangin ah a beng ong ong in ah beng ong tei khel tat dan pen sawng bung ing pen beng ong mah ten zo vet lo. Tulai pan kikhop hong zong kihta pian ei lai sawng bu pen nging deuh le deih amau lah a beng ong ong sa sem i hopih tiang ngong sesem na hoih lo lam bak sesem ahih cianga tu zo le a nuntakna sungah kikhop bang a uk mahmah a kikhop zawh loh zawh a kikhop loh zawh tiang lungdam bawl kumsak pen biakinn a zot zo le zan 12 ngak kit ka pa bang a dam lai tua timah 12 tiang na a lumna thu ngenin tua tiang a lumsuk pan ngiat hi. Ka nu pen nong phatsak o mi thupi. Tunte biambuam kei hong ka samkang sileng tek sih ta ing hi napi in na ka sak penin kei kum 70 bang pha a, amah 91 bang pha a, a hi ngan nu aw, ka thasiat mahmah nang kammal khat bek nutsiat lo na hiam? Tung nutsiat lekin ka situi tam bek khuling hi, ti-in ah ka kah lan zang hi. Ka nun pen hong it mahmah, ngai mahmah in, na khat pawhpawh pen mi a pi pa, mi a pi in kiti mahmah ciang ka mithah hong en ngio ngio, hong mipi bawl, hong ta bawl. Mi pawlkhat tenah tate hong sisim lo, inn luate hong sisim lo om na, ka nun pen kei hong sisim len, ka naute lak tengah a kawm ing la hong kawm ngam lo inah, itna le zahtakna lim ka tungah hong zang mahmah khat ahih maninah, ka nu pen mi thupi mahmah. A hun na nung nei man na nu, na nu lim phat la lawm si teng hong nang teuang suang phei le hei le in a soisiatna ngongno tam thei lo. Soisiat nang pen uah ka inn a lah zah un, ka kep ka khoi zah un, a lui mah lungdam ko sei o sing ti ti lo na soisiat nau sei lo ti. Hei lei pai to leng, hei lei pen amah hei lei te kianga lamsak lamsang a lawm aw kiti, u aw nau aw pi aw pu aw ti. Ina a man itna a na zat a sanggamte tungah unau numei amah bek hi napi in, mi pawlkhatte numei pakhat bek pen kiphasak, kiliansak, a ute naute kimuangsak. Ka nu tu hi lo inah a tate lim le vangkhawl manin a ute mai na enin, a naute mai na enin, a ute lungkimsakin, a naute lungkimsakin, a lungkimsak manin kei uh a taten pi le pu hopih siam lo ta leu. Ka nu a itna, ka nu siamna hangin tuni dong tiangin ka pite ka pute unah ko tungah na limti ong zang, ong bawl, ong lak lai ahih maninah tampi tak ka lung uh dam hi ti. Tung pulak in pulak leng tampi ka nu tangthu pen tua tiang mah ti loh lawm le ngual in dong. Tun kum 91 inah ka pu hi pen koi pa lak iam ti tau tin ka pu Kam No khuakim khuavel tangthu kin maman ni khat ni tiang poi ngai tiang tinah hong pai suk ka pu Khamte lakah ka thunget lak khat diam hong pai in hi dek hi teu mah ei tin. Ka nu kum a ya pianga pu ka ti leh kuang ngai sin kei 30 kum. Ka u 30 kum maw, 31 kum maw le amau kum khat sung piang khawm hi. 30 kum le 31 kum. na deih zawkte ning tuna i khia lote i cin. Innkuan thazian ka et leh 30 kum a na kiat ahih ciang ka nu pen kum 91 a phul it et a dong hong nuntakpih a duh a deih ka piak zawh lo hang itna kum 91 hong lak ka nu manpha in tuni-in lei hong tansak in hong tansan ta ngaih manin lei hong tansak ning, tansan ning ni-a hong honpi u le nau, tu le ta, lawm le ngual, khua le tuite tungah lungdam lianpi hong ko ing. Topa na vekpi tung uah tuni in ah Pasian hehpihna thupha kei uh hong thuk hi leu tin, zia lai pan hong dak, zia lai pan dak kun, ei zia lai mah dam khan deuh ten tia kal ziau lel ing hi uh tih. Hi lo in ka nu hong itpih itna nong lah manin tampi tak na tung uah ka lungdam hi tih hong pulak kong le lungdam le. Khai le lungdam koh ding tampi tak om in ah, ahi zong soi khin man o tawng in ah tuni in kong soi khit lo ingte a lom ah kong soi ing pawlkhat ah, antang lamsang bang pen ip 30 val bang kipuak in tu teng le a khom in hong soi deuhdeuh leng hun tampi hong kidaih tong ahih manin ah u le nau, tu le ta, sung le pute i hong puakpih, lungkhamna hong puakpihna antang ip 30 le ip 2 bang pha in ah a mal in ah hong sial seng lo hi ing. Poma tek poma in ah, kei min pau sia cih loh nang in ah a lompina hong soi to pak ing. Antang lamsang ah hong piate mimal kim sem ko nang uh hong piate le Pasian in le kei uh hong sangten thei ka hih man un ah a thak in ah Topa thupha na ngah nang uh khaici Topa in suaksak ta hen. Tu khit zawh teh, masa in ah Nemtawngte unau in la khat saksak hen nan cih ka nget hi in ah amau, a ute keyboard tumsak nung na kinging hen la na. Hun dang i pai man koi maw le, no na hun pai sin bul le tawm. Nemtawng le Kimboih. Kimboih pen tua inntek ah ka nu Cingza Cin a dap hi. Nemtawng pen a nunu Nu Dim Bawk, kuamah pawhmah na thei Nu Dim Bawk a dap hi a. Ko unau sung pan a naupang pen Neng Suan Thang, ka pu Suam Za Neng, ka nu i pa a dap, ka nau tung pen Neng Suan Thang ta. Hi in ah amau a nu Thang Kang le ko a ute nong Lawm Cing ka ci uh. Ko a ute na tawm min zong Lawm Cing ka ci uh, ka inn mamau ka monu Lawm Cing le Thang Kang nupa tungtawn a Topa in ka nu suan le khak sung panin ah hong piakkhiat hi in ah, zong thei khin lel tawh cin. Tuni in ah ka soi nop le hamtang pen i meihset hun ahi lo hang. Kei phuak pen ka sih zawh ciang nang hun sa ning. Na pa si zo ahih teh na pa la tuni in, na pi sak nang ah sang hi uh ci. Na pi sak nang tu zong a khituak hi si. Na pa om nawn lo. Na pi in zong, na pa la a dam lai in ah zak nopsa mahmah ahih manin ah, aw ken ngak lah zen sing ci. A pa, ama pian, amau pian na pa, a pa Thang Kang i phuah ahih manin tu a pa la ngei tawh a unau in ah a pi sak nang neihsak leh cih request masa tawng in ah, tu in ah amau i a pi sak na la, a pa la phuak ngei mah zang in ah, la ang saksak nang in ah, a hun a pia to hi phot dih tawh ngei leng uh, a i hehpihna tawh ngak tentan bo maw. A dangte ang tomsak hi hi ngei. Laitakin ka nunna haksa in ka lampi ah buaina le haksatnate hong kim um zel. Hi hang ni khat ni ciangin ka Honpa vangliatna tawh Honpa mel ka muh ci. Lungkham dahna om lohna tua gam nuam ah. Ka it ka gual ngaih teng tawh mel kimu hun kileh ding. Ka Honpa phatna lakna sak ding hong ngaklah zen si. Hih leitung haksatnate a tawntung kei ahi kei. Ka Honpa mel ka muh ciang hong veng na ve. Thangpatta tuihualte le dahna meipi huihpite tuisan lel in va bangin ka leng ding aw tua ni ciang. Aw ken ngaklah lua zen si. Ka Honpa mel ka muh ding, lungkham dahna om lohna tua gam nuam ah. Ka it ka gual ngaih teng tawh mel kimu hun kileh ding. Ka Honpa phatna laka sak ding hong ngaklah zen si. Hih leitung haksatnate a tawntung kei ahi kei. Ka Honpa mel ka muh ciang hong veng na ve. Mangbatna tuihualte le dahna meipi huihpite nuisan lel in va bangin ka leng ding aw tua ni ciang. Aw ken ngaklah lua zen si. Ka Honpa mel ka muh ding, lungkham dahna om lohna tua gam nuam ah. Ka it ka gual ngaih teng tawh mel kimu hun kileh ding. Ka Honpa phatna laka sak ding hong ngaklah zen si. Ka Honpa phatna laka sak ding hong ngaklah zen si. Tua kong soi mah bangin ah a diak diak a lompi a kong pai peuh leh Saving Pasian thupha ka nu maute khangin a lim le bang nei in ah, peitena bangin ah ngan ing zong tuni bang luang li a kingo hi a, zanin luang khat kingo in, tunin luang li kingo in, zingte luang khat kingo lai hi a. Tu ngan ing ngan luang ong tam zawh te zong a ngo nuam bang, USA lam pan ka pute zong in ah, Nangtawngte bang ahi zongin om in, ahi zongin ah bangbang hi leh, a ngan a pumin zong kicingte i ciangin ah a sum lamah paisak mai tawng ci in ah Nangtawngte hong zong, a sum lamah a lompi in paisak in, USA lam bang a zong a lompi man paisak in, a diakdiak in ah ka pute, ka punote unau, ka nu ni hong cihsak a pa uh sanggamnu nih hong cihsak ahi a ni khat neihsun uh. Tulsa ah Full Gospel Pastor Sia Pau Khan Mung te unau a u ka pu Ning Za Hau, amah Pau Khan Mung. Ciangin ah ka nu Ning Ngo Dim a u, a nuai ah ka pu Nang Khen Mang, a no pen ka nu Nem Ngaih Don. Amau teng bangin a ni a kahna in ah teng luk le lang bang hong sak uh a. Ka pute amau unau teng zaw deuh bang pen ka pute sem poh ka nu hong en lo, hong khoi lo om lo in ah, ka pu Pau Mung bang pen a teng 10 a sial in ka nu hong beh ta a. Ka pu Nang Khen Mang in zong sa khat in teng khat cih bang, teng nih cih bang hong sak zeuhzeuh in ka ni zat uh ing kua law, a duh bangbang na leisak in ci-in hong sak zel in, ken tho zel in a zat uh ing, ensual tui ci hong zong vitamin hoih ci ahi zongin ah bangbang le tua tung nu, ka pu Mang in hong sak zel sung pan a lui in ah nek bek zong hi lo in a om theih nangin ah puan khat kong leisak hi ven. Man kizaih sin aw, sil sin aw ci-in amah lungdam sei mah hi in ah, sil in a man hong zaih in ka pu Khen Mang sak zel tua bang dan in ah hong huh hong panpih, kei uh a ta amah sung le lai pan piangte sangin ah a pute in hong vaksak zaw, a laitak dong ciang nikten puan silh, silh le ten nek le dawn pen hong vaihawmsak zaw uh, hong beilawh zaw uh, keu sang beilawh zaw uh ahih manin ah a pute tungah ka lungdamna thu ka un a pulak banah tuni in ah a thak in ah pulak pahpah ing. In ah a masa pen in ah tuate zong mah ka lungdam mahmahna pen Pasian tungah ka lungdam mahmah hi. Ka nu a khansau bek hi lo in ah, khansau sem po i tate tute zong kilungdam kim sei lo sam a. Ahi zong ka nu pen kum 91 hong nuntakpih sungah ka nu ka u cih mah bangin ah ngilo vet lo zong mihing in ah mipil in hong soisak lo hang, innkuan sung cimna nei mahmah in ah a mote, a tate, a tute mithek hong en ngiaungiau ka nu hi in, innkuan nuam mahmah in hong bawl in ah kum 91 kei uh a tate zong tun kei bang zong kum 60 pha to ta a, ka u bang 70 pha ta a, teek lam manawh dong ciang dampih in ah a tate, a mote, a tute bek hi lo, tuhing zong kisian kisuah mang ngawp in kei khuavak tungah ngei ah i tom lo bek ka kap mang ngawp in ah ka lungsim zang paih he ha in ah, i teng im peuhmah a nung an la zel ngei titi in ah, min hong min daisak pian zong pha bawl ve ci suah kheh mang ngawp a ngei ah sung kheh mang ngawp in, ka kah mah bangin ah ka nu pen dik mahmah. Hih bang a hong nuntaksak pen Pasian, Pasian a nuntakna hong controlsak hi a. Hong pianthak pen 1977 kum hi in ah, kei tu-in piangthak nai lo in ah, kongsak kongsang ah mingilo lo in minsang in ah, Tuangphei khua sungah mi mut, mi mit dongdong ciangah ka om laitakin ah zong hong it ngaungau, hong khoi ngaungau ka nu hi a. Tua ciangin ah siangsawi lei leleng vei khat bang pen damiah pai nga ka sau ka lak suah sawm lian leh ka nun kual tu bangte khoih lo ding. Ka lawmte tawh ka kikup un na za simse. Kei zong ka nu le ka pa pen i man dangin ka tuam lawm zawh lo hang. Ka u ahi zong, ka nu ahi zong, ka pa ahi zong, kong lak a mi tawh kihau in namsau ka tawi laitak, singkhuah ka tawi laitak, suangtum ka tawi laitak ahi zong, khual ahi zong le zamcin khual cih ka u le ka nu le ka pa hangin na le khia lian. Ka inn sung va kitom ngei lo. Ka nun tu bang le ciangin kei zong ka nu zakta na sah pai na. Ka nun thu hong muam, hong muam to in kei zong 1978 kum pan piangthak in ah Pasian nasem ing in hong ap uh a. Kei Pasian nasepna ah ka nu tungah Pasian tungtawn ka lung a damna hong soi nopna hi. Kei Pasian nasepna ah a tungin ah danin zong soi ing in ah ka u Khup Khen, kei u bel u kici ziauziau, man zong kual ci ziauziau lel. Ko nu unau, ka nute uh, tavuan koih unau hi in ah, Si Kai Khai pa, Si Kai Khai in zong a pualam a mi lakah siang ciang a pualam, mun dang ka om kop ciang in ah, tang ci ngaungau hi. Aman hong makaih in ah, Pasian na sep kisin to, kisin to in, ko hun lai pen mi sat hi dek suai lo in ah, ei le ei kisi tawm a, lansei kisi tawm a, hun i ngah theihna ang zon cih taka zong a vut le vai fiat a kifiat hi in ah. 1989 kum Muizawl ah kuamah sat vet lo in ah, crusade ka lawmte tawh Tedim panin ah antang ka la be le antang le sathau puan ah Muizawl ah lut in crusade kal nih sung ka na bawl uh a, tulai-ah a zian hong tuksak bulpi, a bulpi hong patsak pen ka nu hi. Ai cing ci hiam cih leh, Khualaw, gospel painopna na neih leh kapi man ka khol 4700 nei hangin, nei ing in ah, tu tawh Pasian na sep nang, na bulpat nang om hi ung cin. Tulai pen 4700, 4000, 5000 pen tam mahmah hi. Tu tawh ka lawm ka ngualte hawl in ah, amau tek zong hanciamna nei in, kei zong hanciamna nei behlap in ah, ka kiphatna hi lo in ah, 1989 kumin Muizawl khua ah amau hong sap vet loh, Zam Cin Khual om cih leitung ah zong a thei vet lote lakah pai in ah, Sia Thang in tui phalbi hun lai-a tui vot khap kua bei-a a kibuakna inn sung ngei mah ah lungdamna thu kal nih na na tangko ding a, Topa in ompih in ah, tua Tuiphum pawlpi Sia Khualte pawl bang pen vei khat lungdam hong ko in ah, inn ah hong hawh in ah, tulai in ah tubang tubang na soi pen tang ah man na mai-ah ding tinte na om pen tun kei hi ciang Pasian nasem ka suak tai cin lungdam hong ko a, ka soi nopna ah ka nu pen piangthak maimai hi pet lo in ah, Pasian in khamangthang vei in hong bawlsak in ah, amah na Pasian na ka sep theih nang hong tawsawn cih takin tawsawn, ka puk khak ing lauh cih takin lau a, thu hong ngetsak in ah, ka pa in 92 kumin hong nusia a, tu pan amah bekin thu hong ngetsak in, ka pa i hong nusiat in ah zong la phuak in ah, tua late bel sut man lo tawng in, tu pan kipat ka nu amah bek le ka ute in thu sak tawh kum 34 ka service pawlpi theihpih kum 34 ka cin tukum ciang ka nu le ka ute ahi zong tuni in ah ka nu a phadiak a diakdiak in ah ka nu i hong thungetsakna tawh Pasian na ka sep tua ciang cing lopi mah tak lopi man ka tangtunna pen ka nu sungah Pasian in ah a tate phal theih nang kha ngotsak in, khamangthang veina ngotsak in ah, a tuamtuam zin i neihte zong amah kapi man le a khau vial khau man ci hong, a siamngat man ci hong, nidang a pianthak ma bel tuibu khawng a tep cih tak a tep hi in ah, a pianthak zawh ciang tep le muam peuhmah khoih pet lo in ah, a kikhop nap loh ni zong nipi ni pen inn a kizem ngiat. Tu banga a kikhop nap lohte zong inn a kizem ngiat a, sumpi hong sak ngiat ka nu hi in ah, Pasian tungah ka lungdam mahmah hi. Ka nu hi ciang dongah a hu tawp dong cianga Pasian na ka sepna ngah hong tawsawn hong panpih ngah ka nu tungah kha hong pia Pasian tungah ka lungdam mahmah hi ci mipi mai hong pulak ing. Tua ciangin ah ka nu tangthu pen ka un soi khin in ah, i behlap ing a omte zong cing khin na lo tawn ka u soi zong. No teng nong kimsa mo zong khangno nih le thum omte la kan ta khawngte na na soi leh lai tawng in, a cing leival zong na hoih kim thei sam lo ahih teh. Tuni in ah lungdam kohna ah kong hel nop ah, kong hel nop lai ah hih bangin ah huang thum huang li dimtek mipi i khun theih nang mandat le khun paipah theih nangin ah phalna ci mai leng na bawl bo cih lian ahi lo hangin hong kham lian ngam lo. Na le mu hong bawlsak kumpi lam upa hausate tungah Pasian i zomah ka lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah a thumna ah tuni khelkhel pen KZBA staff teng le Hermon Baptist EC teng, KZB, CY ing vai, delegate mahmah, CY ing vai kikum khawm ing a, sun nai 1 ah ka kicheng ding uh hi in ah, tuni in ah tu biakinn lam hong piang thei lo ahih manin ah KZBA Zumpi pan staff teng, EC teng a vek un ah ka nu hong dahpih, hong khunpih un. Ka lutang teng un hong khunpih uh ahih manin ah nakpi takin ka lungdamna thu hong pulak ung. Bek tham lo in ah ZBCM Zumpi pan, ka ngam bup uh ZBCM Zumpi pan ka lutangte uh mah in tuni program tampi neipih in ah, manmawhpih in ah hong kihawl uh a, a vekpi un hong pai in ah, a hih thei teng pai in ah, hun hong bawlpih in ka nu luangah thu hong ngetsak ahih manin ah, ZBCM Zumpi pan ah hong pai ka lutangte sempo, KZBA Zumpi pan hong pai ka lutangte sempo tungah ka lungdamna thu mipite in hong theihpih le uh cin. Nang uh teng hong mu lo in ah, ka siate uh, ka makaite uh, ka nasepih teng mu leng bel a ka kap thei ing, pawltak zong neh no. In ah, kah bel awlsam pawl in, ahi zongin ah kikap het lo a kiom theihna pen ka naseppihte mel, nangmau kuamah tek peuhmah mel kong muh ciangin ah situi hul ngaungau in ah i sungtawng nel ngaungau hi. Lungdam mahmah ing pawlpite, Zum lam, KZBA Zum lam le ZBCM Zum lam panin ah hong omna uh ka lungdam mahmah a. Pawlpi sungah zong ka lungdamna a vekpi in soi khin lo tun, pawlpi sungah ka dot ning ka lungdam deuh hamtang pen. Kei uh pawlpi pen min hong engkhol lo thei kha nga. Nidang in ah kei bek si ahi in ah, ka pa zong si le ngui, ka nupi zong ngui zo, ka sanggamte tampi ngui. Nidang lai hong tu lai bang nawn lo in, Pasian thu i thuk phawk ma hong, a san hong a mangpha hong kisak sese in, suang hong kiseh in, sakna hong kibawl in, tu bang hong mang pen hamsa mahmah in, ka sanggamte la ngui, ka tate la ngui, ka nupi la ngui, ka pa zong ngui. Tun i mahmah ka vaihawm kul vet lo in ah, ka zang dom to ving sia, ka pawlpi sungah ka cin lohnate, ka hat lohnate hong dom to ving sia panih bang nei ta in, upate zong, ka u zong dian suk dian toh kul nawn lo in, upa muanhuai tak mah Topa'n hong pia in, nidang in ah piada sep tawh, a tanu sep tawh, chairman tawh, sermon na tawm hong tawh i suah neuno hun om kim lai pen, pawlpi in hih bangin ah picing takin ah Vangkua sung haksatna hong vaihawmpih uh a, tua ciangin ah, a diakdiak in ah department sung panin ah khangnote, BYF ten antang ip khat tawh hong dahpih in, nupi lam WMF ten singtan lang tawh luang, ka nu luang tuamsak in, luang tuamna khat tawh hong tuamsak in, tua ciangin ah laitah zong lupsak a, pawlpi ten a tomin soi mai tomin manlung pathum vaihawmsak in, dangka teng khat le lang tawh hong ngui in, tua ciangin ah, tua teng manlung pathum le dangka teng khat le lang tawh pawlpi ten hong uap uh a, tua teng zong ka soi loh phamawh in ah ngaihsun ing. In ah tu khit zawh ciangin ah tanute tungah nakpi takin ah lungdam ung ei. Ni hong hampian in ah nisa in, zan zong a duh tengin ah nisa katsat lun suansak in, tuni bang ngan luang li bang kingop in ah, tawlmel pua vet lo in ah, na nasep kawm un maitai takin ah, na nasep kawm un hong mai et zawsop in ka dah hong lau in, ka lungkham hong lau in ah, maitai kawmin na ngimna uh suahkhia het lo in ah, tanu ten na nong sepsak man un ah nakpi takin ah lungdam ung. Tu khit zawh ciangin ah, khual pan hong paite, Zozang lam pan ka sanggamte uh ahi zongin ah, ka lamet lo pipi Kawlpi lam hong, tua ciangin ah, nasepna beh le phung zong hi lo, Kawlpi zong kibang lo, eite a hum kuse hong neneng, a ka hawhnate hong lawmten, koi lai peuh pan na zau hiam en lai hih lai lo, hong delh neu hun lo in, Taikua le Kawlpi kawmkal sungah Zozang lam pan ahi zong tun zong, ka zak hiauhiau dan pen, Pidawta lam hong, i Zosuan lam hong pan zong pai om pian hi leh kilawm in ah, kuamah kong nohsen man lo hang. Khua sung khat zong hi lo, pawlpi sung khat zong hi lo. I hong kihopih khawl liang in ah, hih bangin hong ki-uap a, khual le tual pan hong kipai banah a khual zaw deuh pan hong paite, Suangphei pan a hong paite ahi zongin ah kuamate tungah ka lung uh dam cih takin dam hi. Thatang bek tham loh, hun bek tham loh, sum le pai tampi bei in ah hih ka nu nong um nong delh tek uh pen ka lung uh dam mahmah hi ci pulak loh theih loh pawlkhat kong pulak lo in ah piang thei lo, ngaihsun thei lo ka hih manin ah kong pulak ing. A zot deuh in ah i tawng in ka lungdam mahmah phazawk deuh ka nau Man le ka u Nem Suangphei ah om in, hih lai-ah ka sanggamte uh, ka numei, ka sanggam numeite uh ka u Deih in kum masa in hong nusia in, ka u Awi le ka u Cin hih lai-ah om in, amau numei tengin ka nu hong itsak tuam lawmsak in ah, ciangin ah ka u Nem le ka nau Man tua deuh bang khualtum ahi hangin ah hun lek ta mah le ka nu tawm nuam o deuh ci leh hong dong pai, dong pai le nuam o deuh ci leh hong pai, hong leng hamtang lo sa, inn sa lo sa nusia hong delh tangtang in ah vei tampi na in, vei tampi mah hong delh in, vei khat zong delhkhial ngei lo in, a sa a kal ah hong tampih in, a sun a zan ah hong talpih in, amau hong paisuk ciang ka u Cin le ka u Awi tawh i sa nopsuah in amau teng zong vei khat teh ciamnuih soi in nui in, kizui suk kizui to in ah ka nu a laitak dong ciang unau nop citakin hong kepsak uh a, ka ute, ka naute, ka sanggam numeite tungah zong ka lungdam mahmah a, ka u Cin le ka u Awi bek tham loin ka u Deih nusia thang amau nih lungdam lai in ah ka nau Man le ka u Nem mahmah pen ka tute un zong, a pasalte uh, ka makte un zong, a sung a pute uh, a pute uh hong khual ahih manin ah a nu uh, a zi uh kham het loin suak taktak in ah ka nu hong etsak nang un ah dangka bei ta mah leh ka u Um Sang zong a sih ma a, amah na tawm pai suk in ah ka nu kiang ah khual hethat in, inn kimawng ah ngiat zel. Tun ka u Um Sang nusia, naupangte, Zamtawngte, Mungboihte in a nu kham het loin ah tun amau a unau tang bang un numei pasal ah pai suk in a nu tawh inn ngak om lo liang, inn nih nei in ah inn nih ngak vet lo a, a unau tang bua nu heng het lo ang pai sukna zong ka tute uh zong thupi sa mahmah ing. In ka u Nem le ka nau Man tungah a pasalte a tate tung bua a thupi dan uh mu in ah lungdam ko loh theih loh ahih manin ah sau i sa i omte ahi zongin ah lungdam hong ko ngaungau, hong pulak heh ngaungau hi. Tua ciangin ah SKK Suangphei khuasuan kipawlna Malaysia panin ah, ahi lai-ah inn 200 val bang, inn 300 dawn bang kiphak hang i khantohna in ngual ban nai lo a, ngamdangah mi tam nawn khol lo, tam nai lo zaw i hiam, a tam nawn lo ci zaw i hiam. In ahi hang na ding tangtang uh a, SKK na na ding tangtang in, USA le Malaysia na na ding tangtang in ah 20,000 tuak ka nu ngal nang sak uh ahih manin Malaysia SKK te le USA SKK tungah zong nakpi takin ah ka lungdamna thu hong pulak ing. Tua ciangin ah, sumtang a tuatuamte pen inn cia ka soi bangin ah ngan pau se lo ngan luang nga luang luk om ahih manin ngan ngawh nang mun san a ngawh nop uh hang ngo lo in ah sum lamah hong paisak, sum lompi zong hon khat na na om ahih manin ah tute a minin hong sial khin zo tong in ah, tua ciangin ah i ka nu hong nat pan kipat in ah a kuang ing pen ka pu Kam Za Dal ten ah, USA ka pu Kam Za Dal ten hoih na sak hun un, na nu dam lai na u te dong bawl un lan. Tua ciangin ah hi sei le amau in bel a dam lai uh bawl pai a, ka nu muh pai zong uh cin ken bel dam lai ngeingei ah sankuang ing muh luih zong cilia puai sung e ci-in ah bawlsak lo ka u tawh, bawlsak lo mai in a yang a thu bel ka nu theisak in ah amau in zani in ah kuang hoih tak a ngimna uh a sawt khinsa kum khat val bang a leinopna uh a sawt khinsa pen zani in ah kuang hoih tak khan sik a ka lung uh dam mahmah hi. Tua ciangin ah a nau mah hi ka pu, ka pu Nang Kamte in ophu keimau in hong si ing ci-in ah zani zingin ah mi in hong kham dong kuamah na pia het lo in aw khual ci-in ah zingtung mah in ah hong kham pai a, tu zo le nang tawng bangin zong nganno khat ziam, hopui ziam ah ka lut kul ing hi a ci hi a. Tua bang ka soi ciangin ah nang tawng in i cing lungsim deuhdeuh tawh i pute tua bang ei leh i pute awn tawng ei. Tate nih khiang soi in ah tua bangin ka pu Nang Kho Kam ten sankuang hong vaihawmsak hi. Tua ciangin ah, singlamteh ci leng singlamteh maimai hi lo, mualsuang a kibawl pen ka pu Haute nupa ka pi Zam Cing tawh amau in tampi man ing, san tampi na na kinging in upate ka na sawl leh, a mualsuang cia sasin sanung tawh pum ing a, i tangthu sut nang hi sam lo i ciangin ah singlamteh ngeina lai at in ah a mansuang in ah i poh leng cia upate ka sawl leh, 76,100 pei in ah hong bawlsak thei a, ka pu Ning Hau ten ka pi Zam Cing in, "Nua Khual, hoi o si tawh maw na lung uh kim maw le lawm?" Ci-in ah, "Lungkim mah ung ei pi, a hoih mah hi, hi lamah tua kan nong kizang piau, kizang piau ve. Sasin sanung tawh suangphu, luamual suangphu ta tangthu sutna i o nak leh tua singlamteh tang hi in, lai i deih teng ka nu pian kum leh a kum zah leh a sih ni leh a ngui ni leh ama min pi hong ahi zongin ah a tungah ngilmawh tun nu cih na baih lap ung in ah, tua bang hong om poh leh pha deuh lo maw pi?" ka cih leh, "Aw, na lung a kim nak leh a hoih lel ve, en tampi bei ing a kinging a," ci-in ah, tua zah dong ciang tampi a bei zong amau a na kihuam mahmah ahih manin ah, ka lungdamna thu uh hong pulak hi ung. Tua ciangin ah, nguai, lungdam ko ding tam mahmah in, ahi zong hong theisiam mai un la ah, ngan lamsang tawm hong soi leh pak lai tongin sawt nawn uh. Vok lamah Taikua ah ko Kam Khan Zam a pi ka ni uh Hup Niang a pa, ka tupa uh Kam Za Ngol, ko Kam Khan Zam in a khualzinna panin ah inn lam na na vaisak in ah pel lo ngan khat peuhmah i pi tungah na zang un cin vaisak ahih manin ah zanin ah vok lianpi khat kingo pah hi. A nihna ah ko Mung, ko Zam Sian Mung, unau kei lam om in sei lo in ah kisun het lo. Nem tawng in ko unau kisun het lo, ka u in ka pa sun in kei ka nu sun a cih bang. Ka unau tau kisun vet lo. Ka u hi ka u lah a tuampi khat, kei lah a tuampi khat. A zawl tektek ah ka u Mung zong a tuampi khat hi lele in ah, amah bel naingan cia lam sun bilbel in ah, min Zakhaite suan ziam, Kalate suan ziam i taw ci. Ka u Mung, ka u Zam Sian Mung in ah vok khat. Tua ciangin ah kei zong ka nu vaisak ka pui, ka pu tang ka kio ciang ka nu khi, ka nu i hong nutsiat ka pu ciang bel san ken i ma vaihawm nawn lo hing, a dam sung pen ka lawl hen liang in ah a nek sei ing, a duh sei ing pia zel ing hing. Cia ka pite ka pute zong soi zel. Ka nu kiangah zong, "Nu aw, na duh om le soi mai in, hong a na vin. I ka lawl hen liang in ah na nuntak sung piang hing. Na duh deuh, lungulh deuh hong na nei le soi mai in maw nu. Puan silh bek ahi zongin ah, ciang ah, a tui a hai zong na duh deuh hong om le soi mai in aw nu," ci-in ah. Ka duh seih vei khat ni dong ciang ka duh seih teng kai ka khawm beu cin. Ka nek seih ngei teng kai ka khawm beu cin. Ahi zong i ma nek nap nawn no beng aw, nuam no pa, ci-in ah. Na sih zawh ciangin ah san ken kong muan zong sialpi bawngpi, sialtal bawngtal ka ngom zong nang thei nawn lo na, na nuntak lai-a kong bak seih pawh ka lungkim nangin ah soi in la nah ne in ka cih. San ken neisak nawn lo tung ka ciang ka sin na sei, ka sin si sei lo ahih manin ah, i mai neih lo hang cin ka innkuan kikum in ah ngan no khat a vaihawm hi. Tua ciangin ah ka nau uh, Pau Khan Lian, zia in dom lian ah, ka nau uh Pau Khan Liante zong, ka nau Pau Win lah ngan ing khat a sihsak lo ing, hisak thei lo. Nu Ngai le Manpi in lah, ka nu nawitui bek tawh khangto hi uh bawng, ka pi nawitui tawh khangto hi a, ka pi tun hong nusia ing, ngan ing khat bek a sih lo in piang se uh cin Nu Ngai zong Sengam panin ah a nau tawh kikum hel in a nu le pa tawh kikum tangin ah ngan khat ka nau Pau Liante in ngo in ah hong vaihawm uh hi. Tua ciangin ah USA panin ah, ka pu Ning Na Dong, ka pu No, ka pu Ning Na Dong le, Maymyo panin ah ka pu San Pute in zong vok khat mah ngop in ah ka lungsim hong dongkholh khat pen tuni in ah ka Pu Cin Zangkong pan hong kal in hong lutsuak seng a kilamen mahmah mawtawte tawh kiliah kimuang mahmah hong pai pen, vai ban loh phamawh a mawtawte in gate pan na na taisan in amah khan ngam loin na na taisan in soisi se mai leng tulai panin gate pan hong na khaksak in ah tuanpi lunglut ya satawm San Myo sangah na na lut in kon tan man lo in ah, kingal hopih bekin om in zong kilen man lo kihol man lo in om in ah dan ciang, nai 4 kimah man ciang phung se ta san ah amah mawtaw tuam tawh tua zipaw mawtawte tawh hong pai nga ka nu tawh mel kimu pakin ciangin ah a thak a sit ah mah lut leng hi a ka pu tu in ah ka pu Sang tawh ko nupa tawh ka nu San tawh paisuk in, kingal ho bek ahih manin ah lungnuam het lo in ah ka pu, ka pu No Uh, ka pu Zam To Cin nusia ung te sem po amah zong, hong ka nu dam lai in la pil le zong bangbang in le, ka u pen an pumpi hamtang ing ciang an khat vaihawm nuam hanciam tantan khat hi in ah lungsim bang lo ei zong lamet bang lo ei manin ah ka lungsim tuni in ah hong khoih kha mahmah a ka Pu Cin hong kil thei lo in dan ciang san pan ka nu tawh i mel muh pak ziau ing ahih manin ah a lungtang na mahmah kha ing ahih manin ah lungsim thungetna tawh zong phawk un cih, hong pulak nuam ing in ah i mangngilh a lai zong en se lo in ah hong soisuk zangzang se song ing in ah mangngilh om khak le zong hong theisiam un lan ah a cia deuh, antang lam bang pen a kipulak vet lo. Tua ciangin ah cihtuam bang pen ka nu lamdang mahmah ei in ah, ka nu San tawh ka tulsuahte nu aw, kual ka ni lamdang te i mawtaw bang nei te i cin en tum leng a pangah kiciang nei nai nidang hong a kua peng ci om om in sihtuam sih i kituam ciang ei a min a kituam in tulsum man hong pan no hong poh kuan na hong poh tawh kituam in tun blanket vive kiciang sia sua in ah, cihtuamna mahmah zong na sia a tanute in na satang uh nangin na tawl uh pai a banah i zah dong cianga puan man tam no tawh ka nu luang nong tuam uh, hih bang a si nong tuam uh, ka lung uh dam mahmah hi cih. Tawm dan i tak a bat khak le cin hun a min ah tawm hong sau to sak song hing in ah tun hunpi lam zong a pai hing nai tai te siate zong a na huai mau zong thang piang nop nang thu tampi om ei zong amau tungtawn in ah zak nop lamet tampi tak nei lai ahih manin ah tua teng tawh lungdam kohna tua teng kei ta uan ah a cing lote ni ta khawngte na soi leh lai tawng in ah a kuamah tekin hih sih ni pen a kihawm sawh ngeina hi maw tawh hun, a ngaite lam pan kikham baih a soite lam panin ah hun hawm sawh zel a ngeina hi in ah cin lohna om leh maisak un lan ah tua teng hong paite sem pohna mel uh hong muh ciangun ah a kap ing khawl linlian ung, lungdam mahmah ung, thatang le mel bek hi lo in ah sum le pai tawh neih le lam tampi tawh cisum bawngnawi tawh, nong tuam, nong uap, nong dahpih, nong kahpih man un ah ka lung uh dam mahmah hi cih siam lopi in ah hong pulak hi ngei. In hun awl zat bel a siam lo pawl hi in ah a cing lote ai lungdam mahmah a unau un ah a lungdam taktak a heng hi tawh kisal liang a sawh hi ei. Tina nong sansak nang un ah lungdam hong ko veng ei le, lungdam ei le.